Kardom don marlitum. Choche junje pen mate arni hot hepin pen choche junje labangso kachesong pini nini kepleng mate nini nangchok tanglo. Laso along pen neli Karbi Anglong akangpi aphan ethelam ma jasemet pet akehai Tuliram Ronghang CEM Karbi Anglong Autonomous Council alangli non hetjong nelitum katheklong labangke nelitum choche junje kachesong atum aphan lake drama pusi nangkipu. Lasi laso alamthe karjulong pen kamanghu thu. Alangli Karbi atum non mane choche junje methang alongri along masi pini ke choche junje ta chesong nangkoklo. Ne klem thekthedet pulo, ne pachunpi thekthedet pulo, ne paplengpi thekthedet pusi alanglitum non laso angdeng abangke choche junje chesong nangkoklo pu aning kecherengno, aning kedonoji kali abangsi non abangke drama pusi ningje thu nangrong pulote ilitum kopisi alangliphan kehok mi athai dolang. Si nelitum kipu kangtung abangke Karbi Anglong Autonomous Council CEM non drama pu kaningje abangphu. Alangli ahut isi mate 20 February, 20 February arni Karbi Anglong akangpi arat aphan aning parong phro pachiru jo. Labangke eviction klempo pu. Pachon phro Karbi hai-etlo pu anuttin aphan mekri meklang pabus prup aning parong set komatlo drama keklem ke. Non hetjong, Volongkom Aji along eviction klempo pu labangso irrigation department mate irrigation alongle. Pini haladak eviction pini arni an klem thekthe nikep. Si apor pichot pada non nikep soselo, ta non la eviction klem thekthe, komatlo drama keklem ke. PGR along, haladak fencing ingkaiji pu 5 crore sose haladak tender ke call. Pini arni an ta dak bini ingkai ke, komatlo drama keklem ke. Non langdang pulotangte VGR along, lake PGR pen cheraprelo, PGR alongsi case kipichot, haladak VGR along case pi abang ave, tangte Uttar Borbil VGR along Phuloni circle arlo, halaso Phuloni circle along pini arni an ta thangnat tame haladak eviction notice punoi, thangnat lapuson keklem kedam ave, tangte pini papleng ple komatlo drama keklem ke. 1951 aphi atum aphan longle patta pipe lapen ingthan-etji pu. Pini longle patta pithubom pulotangte komatlo drama keklem ke. Lapen anchot ta kalilang, pini Karbi Anglong angkangpi aphan raiji pu amensi pini kaita karjaplo. Aning kapathelo tangte pini Karbi atum ke Karbi Anglong along ke minority nangman pamelo. Ejakong nang ave ta apame, pame tanglo pulotangte pini komatlo pini drama keklem ke. Lasi nelitum ta chiniklo, sub judice pu. Sub judice kopi aphan ma puke nelitum ta chinilo. Ta nelitum la-an arni pen kopilo kehangkong ke. Council pen kopima keklem un ason klemnoi. Council pen kopima keklem thek ason an keklem tha pusi kipu ke. Nelitum hem patong rairai det me nangji pu nelitum nangpupe ke. Te sitame council pen kopima keklem thek ason an klem tha he. PGR pen kaprek dak girls school alongle Kheroni along ladak do. Departmental alongle along along. Bang asosi nangcherai det khangjang khangjang do, lahai ta complain pipiklo, pini tharle haihe pi apotlo. Pini Karbi Anglong along totally minority nangman pame, Tripura atengsi nangman det khangjanglo. Pini alanglitum rai thekthe pude alanglitum le drama keklem kali pehek he kachinghon pu chepaklang pen ke. Lasi sub judice pu chinilo, lasi nelitum pulo ke ante. Pini council a-rules do. Longle apatta jongsi ave pulotangte trading license abangke longle lapen beha bepar klem longle. Trading license jongsi ave pulote beha ta klem longlelo. Pulotangte Phelangpi PGR along haladak abangke longle patta ave atum saiselo tangte pini pi apotlo trading license ingthanthedet pen dak langton business muka pasil sedet pi apotlo. Sorkari Borgamura aphan order cancel langlang. Halaso abang aning parong phro. Pini laso sorkari Borgamura atum kai teng kai mang kam cheklemlo. Komatlo drama keklem ke. Lasi ahokpet ke nangli laso drama keklem pu kaningje abangsi therak nangji ahokpet ke. Nangli drama keklem thu ongsi nangli drama abang non ke kache-expose si non abangke lapen che-expose thu nangpo pu halaso kamatha pensi nelitum pini choche junje la-an angdeng adeng nangkoklo. Lapen nangli along mate Karbi Anglong arat along Karbi aning ko-an doma, Karbi kachingri ko-an pathema, Karbi ko-an chinghon thekma halaso abang ta non kachelangpon kapatir piponji lapen anparta la kapadusi isi kachesong, isi ajaimek, isi sai jokje pen la-an angdeng vang nangkok athe klem nang-en klemlo. Chuchi kilo ha kecheng pen reng-angjang kachesong, choche junje kachesong, kakonglong kachiru, sandal pen kachesap, asuri suri armung kachesong, klem nang-an klem chaplo. Ephong nangchobaidet, ephong nangchobaidet nangpadusi la-an angdeng ke vang nangkoklo. Lasi sub judice pu amen pen nangpat nangchongthuiri. Sub judice pu amen pen rat aphan kapalu aphan bor-iri. Nangli ki, nangli nangkachobai, nangli drama ke nelitum ke theklong, la ningkan hini kethom ke nanglangloilo nangli drama. Non ke nangli drama nanglanglelo. Election kijutlote klempo, klemkle. Election kijutlote paplengpo, paplengple. Nangli drama nangkelang ongsi, halaso drama aphan kelang thuselet non kachechak un-e si itum pini hunger strike choche junje angdeng an vang nangkoklo. Lasi lason kaningje ke lake nangli a-ot ave lapen kaningje nangji abang ta kali. Nangli kopima fake alam lapunoi lapen klem thekthelo pulote nangli ahokpet ke ning achereng lo nai. Ne papleng thekthedetlo, klem thekthedetlo pusi ne rai krim kechokchelo pu kali pulotangte nangli methang anghoi che-o thusi komane keklem thek aphansi kali pulotangte nangli arpu abang pek thu nangji. Halalo jasemet ke nangli ning chirui kedo pen kachinghon kachepathesi non ason itum choche junje ingho lam-et e-ok jangrui jangrai pini nini Ingti pen langsi junchot nelitum. Ako klardak alamlo, nelitum echethe dotik abangke lapusi do ta dopo. Seme koredeng pemesi, athe ining cherot kutsi, epran chehodai kok, echethe chehodai koksi kachesong dangdet apot. Kopine son bak jongsi khei aphan ale dote dolo, ba nelitum apran pen ale vete ta hala ke rat si mo pangthekpo lapen jasemet pet Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum alongsi hala abang adai dopo, halalo jasemet pet ke.